Nisoenggipa sakantikon pilta Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Porteous M Sangma minga, da·o an·ching koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, Assam a·dokni Udalguri district-oni game ge·e cha·giparang uamang ia sal somairango palna man·gipa watermelon-ko ge·aha aro da·ode man·engaha, biterangba bilongen nangaha. Deba uarangko palna gita man·jaenga. Mainigimin uan a·doko lockdown-ko ong·atenga, partial lockdown, banobara complete lockdown-ko ong·atenga. Uasan ong·ja inter-district movement-koba ban ka·atrangaha. Unigimin uamang palna gita man·jaenga, district-tango paloba bon·jaenga, soe smaesa uarang bon·angengaha. Dake uamang ge·na gita uarako ge·e gamengon tangka paisarangko bang·an jakkalaha, loan ra·erang ge·tokaha. Deba da·ode uarangko palna gita man·jae uamang bang·en loss ong·beenga. Uni giminsa Majbat minggipaoni MLA, uni bimingko Charan Boro ine minga, uara Himanta Biswa Sarma, uan Assam a·dokni Chief Minister-na aro Agriculture Minister Atul Bora ma·angna chitti kingsako see mingara watermelon ge·e game cha·giparangna jemangan palna gita man·jaenga, uamangna sorkarioni gita compensation gita tangka paisarangko on·bo. Maina uamang tangka paisarang namen loss ong·beengaha ine mingba ua mol·mole aganataha. Minggipin kobor, Assam a·doko me·ja re·anggipa May-ni 13 tarikko Bamuni minggipa a·brio je mang 18 mongmarang buringo siahachim. Uarangni bidingo beben songni nokni manderangde goera goani a·selsa ua mongmarang siaha ine mingba aganachim. Deba sorkarini gita uako bebe ra·na gita man·ja. Uni gimin science-ni gita ba scientifically aro uamang ua mongmarangni manggisirangko, organ-rangko bikote ra·emingara postmortem-rangko ka·aha. Uandake da·ode beben ua mongmarangna darangba bisi on·a dongja, uarang bisiko cha·mane sijaha, inde mingba goera goen siaha ine mingba confirm ka·ataha. Uan confirm ka·atgipa department-ara the Department of Pathology of the College of Veterinary Science, uan Khanaparaoni ong·a, Guwahationi. Minggipin kobor, 25 aro 26 tarikrango ia jani Balmanduri Bay of Bengal-oni West Bengal aro Orissa a·dokrang gita baldapangna gita sienga. Ua Balmandurini a·sel ba ua Balmanduri balangmiting somaio May-ni 25 attamonin, knal attamonin Assamni adita dingtang dingtanggipa ba biaprango aro Meghalaya a·dokoba dingtang dingtang biaprango mikka jimbeani ong·gen ine mingara IMD-rang da·alsalni bako parakataha. Minggipin kobor, Uttar Pradesh a·doko saksa me·chikmako an·tangni demitchik bilsi 5 ong·gipakon 500 tangkana mangmang palna am·enggipako police-rang rim·aha ine mingba parakataha. Ua me·chikmara gisikni gita pagli daka chanchisokja aro koborni gitade ua me·chikma an·tangni bi·sako palani ian skanggipa chang ong·jaenga. Deba uara skang bilsi 7-na skangan uni demitchik dal·batgipako aro an·tangko saksa mandena 40,000 tangka paisarangna palaha ine mingba koboro parakataha. Ua me·asa jean uamangko breaha, da·ode uni segipan ong·a ine mingba koboro parakataha. Uni demitchik sakgniko Child Welfare Committee-rangna on·aha aro da·ode government-ni gita Child Shelter Home-ona uamangko watataha. Da·ode uarangni bidingo child trafficking-rangni kosako investigate ka·enga ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, ia sal somairango a·songo COVID sabisi bilongen sin·jetaniko on·enga. Uni ja·mano mai sabisi black fungus-ba ia sal somairango sin·jetaniko on·beenga. Uni ja·mano white fungus-ba re·baemingara bang·a neng·nikatanirangko medical team-rangna on·beenga. Uni ja·mano da·al salo piltai yellow fungus-gipa sabisiko man·taiaha. Da·al salni bako ua yellow fungus-ko Uttar Pradesh a·dokni Ghaziabad district-oniko man·aha ine mingba koboro parakataha. Dake ong·engon doctor-rang aganaha yellow fungus-ba je biaprangan seltaja, mitchi mitchi daka, rongtalja dakgipa biaprango dongna gita man·a. Uni gimin na·simang ba·ra cholarangko su·jringbo, aujringbo, rake be·enrangko rongtalate dongjringbo aro nang·ni nokkam nokdringrangkoba rongtalatbo ine mingba doctor-rang advice-ko on·ataha. Uandake symptoms-rangara ong·aha, namen be·enko bilgriatani aro weight loss ong·ani, nang·ni be·en jrianiko so·jengatani aro minggipinara ong·aha okkriatja. Ua sabisiko na·a man·genchim ong·ode na·a okkrijawaha ine mingba doctor-rang aganaha. Ua infection nang·ni be·enrangona batbahaode aro bare rikna gita man·a aro ning·achi an·chirangko ong·katatna gita man·a. Uandake internal organ failure. Jean somoi ua sabisi ba yellow fungus nang·ni be·en ning·achi napahaonode nang·ni organrang kam ka·jawaha inemingba agana. Uandake ia sabisiko ba yellow fungusko sanna bana gita doctorrang da·o dipete antifungal samkon uan amphotericin B-kon jakkalenga inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Bengaluru a·doko gure mangsa siaha aro uko funeral service mejasalni attamo ong·angaha. Ua funeral service-ona bang·a manderang, ua songni manderang re·angtokaha, hajalni hajal manderang, an·tangtangni ripengskarangko baju dake gipake, uandake face mask-ba ganja, social distancing-koba maintain ka·ja. Uandake ua songni manderang ua gure mangsako gopako nina gita ba ua funeral service-o participate ka·na gita re·angtokaha. A·doko, Bengaluru a·doko June-ni 7 tarikonan lockdown-ko ong·atahachim sorkarini gita. Lockdown-ni niamrangko maming maniani dongjaha. Uamang maming social distancing ka·a dongjaha, face mask-koba gankija, gure mangsa siana mangmang, uamang ua gureko gopako nina mangmang re·angtokaha. Dakpile simsakkija daktokaha inemingba koboro parakataha. Uandake ua gureara saksa toromi ong·gipa ba toromni dolni, uni gure mangsa ong·a. Ua me·jal pringni bako uan Robibar pringo siaha, uko Robibar attam, me·jal attamo gopaha inemingba koboro parakataha. Da·ode ua songni manderangko ba ua song gimikkon seal ka·atsangaha ba containment zone inemingara sorkarini gita dakatjok, parakatjok, da·ode salsnina uamangko seal ka·e dongen aro rapid testing-ko ka·enga inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Uttar Pradesh a·dokni Barabanki minggipa songo mingsa obosta ong·angaha, je medical-ni team ba medical team-ni manderang vaccine su·na gita ba Covid sabisina tikako songni manderangko su·na gita re·angahachim. Unon uamangko niksoon songni manderangara mingsa chibima, ua chibimani bimingkon Sarayu ineming minga. Ua chibimaona bilone kattokaha inemingba koboro parakataha. Me·ja Sonibar salo ong·anggipa obosta ong·a. Ua songoni manderang sub division-ni magistrate-rang name daken Covid sabisini bidingo vaccine su·ode chelchakna gita man·a. Aro uko su·jagenchim ong·ode namjoa, na·simang Covid sabisiko man·emingara na·simangnan bang·a neng·nikatanirangko on·gen inemingara name dake rongtalen talen agane on·tokachim. Indimingba ua songni manderangna saoba tol·e aganskaha je ua sabisina vaccine su·na re·bagipa ba tika su·aniara ua bijiara namen namja, uade bisi gnanggipaso ong·a, na·simang uko su·nabe inemingara saoba tol·e aganaha. Unon ua songni manderang bebe ra·tokaha aro me·ja re·anggipa Sonibar salni bako medical team-rang ua songona vaccine ba tikako su·na gita re·angon ua songni manderang kenemingara, an·tangtangko su·na kenemingara uamang chibima uan Sarayu minggipa chibimao bilone kattokaha, darangba ong·katbatokjaha, unon dongtokaiaha inemingba agana. Ua songo sak 14 mangmangsan vaccine ba tikako su·rikaiaha inemingba koboro parakataha. Uandake ia sal somoirango gipin gipin a·songrangba India a·songko Covid sabisichi changgni ba gnigipa changna sinjataniko man·aniko nikengon ka·sachakemingara je America, Russia aro dingtang dingtang a·songrang dakchakaniko dakatenga. Uandake vaccine-ko su·anichisan ia sabisioni naljokna gita man·aia inemingba doctor-rangba expert-rangba agane on·beengachim. Indake songni nokni manderangko ba India a·songni manderangko vaccine su·na gita didienga, aganenga. Indimingba song nokrango vaccine su·anirangko dakjaenga. Ian bang·en ba ian namgijani ong·a. Ian namen kratcha·beani ong·a inemingba sorkarini gita agananiko dakenga. Uandake ia attamni koborrangde iano matchotaha, sakantikon chakchike nisoanina mairongpile mitela.